Tabiriba khwai pumnamakpu ekai khumnaba utchabaga loinana Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi ahanba maktada nulukna khurumjari. Channel asibu nungsibiduna support tawiyu, sanbiduna like, share, subscribe tawbibaga loinana bell button icon adusu on tawbiram. Masina channel asigi anoba wari sing thagalakpa matamda adongi phone da notification laknabagidamak. Ngasi su Sudhir Naoroibam gi lai khara punsi khara haina mingthonba lairik adudagi wari macha anikhak puduna lakchari haujik mayam taminarasi ahanba wari macha Josephki macha. Joseph mathanta gari ingna thawi ngasidi mahak hainingai leitana ke hainingai leitana nal maki punsida asumna amukta tarukhidri numit kayani kokpi rudraba makoidu kokpada mahak matam kui na lauki ayingbi ising na makokta tapna thadaduna irujabadasu yamna kui na changhanki mapi sepadasu madu mangai nukning libadi masam hatpada changhankhriba matamduni samna amamamta halabasu aduk yamba matamdi changlamlo ngasidi Joseph matambu maning tamna sijinabada yaningdaba amatta phawdi matambu cheksinjaba liknasu sijinajaba misak amadi masu oirambadi Joseph na tawriba pumnamak aduda Mary yawdi nahan makhaidi Joseph na setchagadaba pumnamak Mary na panabani Mary ga loina rakngaidagi Joseph masagi furit ki kudam phawba panjaba phanglaktrabani adubu Mary ngasidi Joseph ki manakta changlakhidre chalamdaida akawba leibra haiba phawba hanglakhidre tuminna phamduna Mary kadaidunoma yengduna lehawi magi miyengdu asibna mamit pangthoktuna leiba mali matawdu Joseph hainadi adubu warauti asumna thawoidaba lichat asi Mary gi maphamda mahak khara chatkhra male khalli chatpatarabadi Joseph na chalamdaida Mary da hairami asumna chatpatai taru tanana chinglemna nang sukena layu nana layu khangledana Mary matam pumnamakta section khojuna laiba haibasi khwaidigi aphabani chatlukhigi surup lakthokuna thai Joseph surup tu samkhatpada mikup khara gari gi starring du thadu gari thawbada section daba mi amadi natte Joseph starring paina surup chamba haitaba mi sunatte adubu ngasidi starring thadok ninglai mikup kharadang starring thadok pabu kari laiba wano khalai ingna gari adum thawi lambi thong mahusagi du natre phajaramle college ke punsi loisin khibadagidi maikai asomda mahak lakhidre haibaya luna tinakiba maruk mapang kaya una khidre makhogi marakta khara madi siram lagani khara mana hinglam khigani hingba sibagi wa nattaba atoppa ma haujik phawbadi Joseph khalluba ngamde cemetery dugi mamangda Joseph gari khami tangkhai phadriba churuptu langthokhi gari dagi tapna kum tharaktuna lairiba cemetery gi thak singdu chinglemna kakhatli asibaga mari lainaba mafam anikhak Joseph khangi amana mokni aduga amana cemetery re nungsiba amadi ningsingba lei mokta akiba amadi awaba lei Joseph mokta kaidongoi dasu chatkidri chatpasu pamde cemetery gi kangsidu mausagum adum yalami Joseph na madu hek hekta king banate magi khwaidigi waba amadi khwaidigi nungaiba mikup singda king bani magna thajai magi thamogi paudam singdu kangsi makholna puduna chatkhi kangsi gi makholna aduki matik tamna chatkhraga magi paudam dasu tamna chatkhi taibangi thamoi khudingda yauki kangsi gi ahanba kukhingda manak nakpada leramba uchek singna paithokrakkan magi thamogi paudam ahanba tabadi uchek singni Joseph na changsinduna kangsi gi thoridu pairui chingli uchek sing paithorei kuirabagi tungsidasu uchek singna mabu ningsinglamli khanbada Joseph khangaudana mamit tapi haurei pairibu uchek singdu yengna kangsi khingba haurei hanna lepa leitana khingai angau badona kanna khinglai lepa leitana kanna aduga khangaudana Joseph nokthorei
Ngasi khingba leptuna nokthorei Angaubadona nokthorei Lai makhong somli arapada ahal ama thapan cemetery chowkidar ni mali suni Joseph magi manak ta chatli dasu thapa Joseph ti yenglai mahak Joseph pu khangba ngamde natraga ningsingba ngamde aibu khangrabane dazu masi hairaga Joseph surup lokthokuna thapa da machai amapi surup thakmine masak tai aine sahi kayamuki mamangda nangonda Nangi cemetery kadai do oini hek hangkiba nang na yamna tathi kiba nupa masado oh Joseph kodo tayo aidi khanglu redana Ngasi khingkiba du nangla amani thapano nangi naching masondo haujiksu halamdri is kaya kuirabano una khidaba kari tawba lakpano sidadi Chumna sum lakpani aikoi chingmi gidi cemetery da ngaujabani yamna phajaramle nangi cemetery si hana gidu natrabani thapagi maithong da chawthok chabagi mami tai yengo asom wang masisu cemetery gi lam oirabani khudombi thinduna tai khudombi gi maikai de yenge Joseph phana thamna cross laikhiba ui cross amamamna Joseph ta hairakpagum tawi siribasi disuni Pang tingdun hat kiba disuni Tana tindun hat kiba disuni Isorgi macha phawba misi asi nangki Hiengu miyoi bagi tamthi basi Oi bayai dazu Pumnamak cemetery gilam oi bayai Mongpham haibsidi chawthorak kadaban asum pakthorak kadaban Nathanda lakpra Meri di kamdauri Nakhogi luhongbagi paw kanadagi no ai taki maga lakminaba yadra lakminage no ma lakminage angang kaya sure nupa amatani amakhakta asumna amakhakta haidona amuk halakpasi Joseph pamde hainade hangi hoi amakhaktani kaidaurage phai Yamna phai chauramlani chaure pakhang phare masi haraga Joseph ngahak tumina lei rumal lokthok laga anop ki glass sengdoi hairei adu dazu ngasi tarani sure yumda halaktaba thapa mamit langkhali hanglei kadai da chatkraba Joseph anop upsili khangde kadai da su chatkani hairamde sum thokhibadagi hanjillaktabani Pakhang ni dana pangchat chat kibajani mafam amadabudi lairamgani nungairi makai adu oirabasu paw madi pifam thoi adu ni ne natai chadaba kari lairabano khallibani mamanaba singdasu hangle makhoisu amatta khangdi thiba yabasu thiri khangde da dazu magi matausi karino ai bhaptati yumda saunaba gakti laikibra laikide Lairabasu hek khalakta bayabra adubu meri nadi yumda saunaba ohenningi police tadi paw pikhre dana pikre khabar da su hapkhre tauba yaba taukre adubu paw amatta phangdi paw haibabu ngasi humni buki mamangda masak maming khangdaba asiba ama mokta leire yenglo law asin ai karigi yengloni ichana yumda halaktraga karigi mokta thiruni natai chadaba jat-jatni taurisi nangbo nagara kukira Joseph thapa da muni yengi mamangda adu kuina loina khiba adudadi hangdraga ngasi da hanglaklibasi karigino dazu kaidaure thapa khumde Joseph noklei ai khangi dazu nangna aibu noknage tauribadu yai noknaba yai isagi jati panduna isabu sak tak sabangamdraba pangdraba mini ai isagi jati phongdokadaba ai ki ai ikai naga su oiningde ai kuki su oiningde khangidana dazu manipur da kanglup ani lei chingmi haiba amaga tami haiba amaga chingmi gi kanglupta Joseph su amani icham chama chingmi ama masi khaktani dazu
masi khaktani thapa ngahak tumina lei madudagi tapna hanglai siribadubo chingmi ne haiba Joseph thakliba churuptu langthokraga ama chamkhali khumlai chingmi mali asini chap chabadi kanana khangni ngasai da su amuk paulai kuina thamba yabagi khudong chaba leiti ngasimak yenglo law asini haujik phawa asibadu leiri tabada meri do daju asibaduna setliba phirolga isana setkibduga manai haiduna su aigi isa hekta oigadra isana setpa phi mi ataidi setpa yadabra isana tongba kumuk mi ataidi tongba yadabra masi meri di kari mata khandabani madi kari mata khandabani daju aina sauninglibadi asibadugi mama mapaduni haujik phawba machabu mok thamba ngamlibaduni yengu kayada minungsi khangdriban natraga asibadu mama mapa leiramdaba tai lamja sara oiramba tai masigi khalluraga nungaiti haiduna su manaktadi ai chatpham thoktabani adubu onthokpani merigi chingnaba koknaba ai chatpatari asibadugi manakta ai chatpatari daju natai chadaba jat ni taurise daju thapa tuminna lei mamittagi mapi sintharai lona hek taithoi Joseph ki mamang da mahak mapi sinthaningdi ikai bagi nate mapi uhaningdabani Anis suba wari macha Kiba mahak ngarang kapnabada leikhidre mahak leikhidabasi engonda ngakna thokti asumna itha thajadana thok hek sikhiba yai haibagi wakhal ama mana lambi duda chatkibadagi ai khanduna lakhi ma ai angang oiringaidagi tinnarai piklingaidagi hauna mahak masamau phana horai sanaba pami isai tabasu yamna pamjai mabuk tappi buksel sengi thabak phai maga thabak suminabada ai yaw yawhande manada ayamba tawi aine isa soli haiba ai yaje adubu manade aingonda nongbata haikhide lairikti khara soli punna pass tawmenagani khalamba metric parikhyada mahak maithi hawi konabudi mahak metric pass tawkhi makha su khara tamtharami adubu tokre ai hostel la leiduna college tamlai sel thumgi nattana yumda toina chatte anobu maru mapang thengnabagi punsiduda yumna toina aibu kauba ngamkhide numittu aina yumda lakpada mahak pulisna phakre khudakta laukthoklugadabani haiduna mayam langna duna leirami hangnarubada yawloi singa samnai haibagi oirami aingonda yamna ngakna thokki thajakhidi ma laukthokpa chatpa aisu yawki laukthokpadi ngamlakhidi nongalaga lao hairakki nongalaga laukthokli ngarang de ikan kan lehoba masadu padak ta duna leirami magi phibam du ubada ai pi takhi पुलिस की तमथीबा आई मंगोंदगी उबा फंकी नुमिदांग दुमा आई मागी मनाक्ता लैदुना मागी सेबा तौकी नंगना तौरिबसिबु करिनो तसेंगना मीना हाइनरिबसिबु चुमलबरा अईना हंकी महाक मपी सिंथरखे नोमखक मखोय अनि लाक्लगा अहिंग अमखक लेखी करमना लेकनो हाइगनी नंगसु खलुनी नोमखक मदुसु ayuk nganta ay khoi na hagot tringay da hagot krabani masibu ba khoi ga samna ba kaubra mahak mapi sintharakhi ani du masakti khangbra khang una bada adum kaunai maming di khang masi hairaga mahak hig kapthorei ai gonda mi gi sanpot khoi biu haiduna pisilakki ba paisa singdu ai gi hidak leibda loi Ningon na imana kayam pusilam gadaba kappa khanglaga makha tarki aina hairisini nangdi thajaidana madhuna karigumba makhoge samnabani hairabadi ai tumina laithokpa ngamlo ai ngamlo madugi matungdagi di mahak mirot oikhre ima laibak nungsibada mahak khulai paikhre mayum thadoktu na chatkre ukhidre adubu aidi ithanta hek hangjakhi mak saukhibadi natteko mak udabasina mabu tapna kahon khibagi maram oirabasu magi mamanadi hekta ningsinglai
Nangi maruptubu kadaida lay haibagi. Ana iek yaudi haibra. Mabu yumda halaklaroi haibra. Karino mana tauri bisibu. Karino mana tauri bisibu. Wang singdugi pakum seng na piba ngamba misak tu ay oiba ngamkhidi. College ki punsi loiraduna. Yumda layra phawada magi maramda ay kari su khangba ngamkhidi. Khangning basu pokhidi. Matamdu magaluna tinabani haina chingnaba kaya. Police na pharaga phuduna wang kaya tawkiba matam amasu oiki. Ay yamna kiki. Ay busu phaba laklaboida ningki. Ibung manungsu yamna waki. Aigi angan ba punsiga lu na tinarabasu yamna hauno dabagumna khalaki aingonda karisu lanja daba mabu sauningki aibu asuk laita handaba aigi imung manungbu asuk wahanba sai kharagi matungdani mabu amuk uba phangbadu masak khara olamle masadu mayeng khara taramle aibu ubada harau harau kaurei mama ngai gumna asum taurei aisu harau harau asum tauki aingonda hairaki Tabak ngairiba haibudura yum kai panaba tawrodana matam henjakhini aina noklaga khumki nangdi kamdauba nakhoigum lebak phaba mi natte aidi bhai aikhoigi punsi sidi ngasi hayeng khangraba punsi haibudun aikhoigumna lebak phaba mi natte hairibasi aibu thagat libra chairibra ai khangmangam khidi adubo ngasi hayeng khangraba punsini haizariba ma masagi punsi adugi damaktadi mahak chauthok chabagum tawi maithong du chinglemi punsi haibasi karino khanglaba mi mal ima du yengba ngamdre aina haiki hojik pudi nang lairabani na phari hayeng nang na chathokraga angawbigum chap manarin nanga tinaba amubu uraga nangi maramda hangadaba mayamsi loiba khamba nairoidabani isandu sulai sabi phar inaw su chaur adubu imaduna nangbu na hena luna khalli Pana kuina tuminna layroga tapna hairaki imagini aina wari basisu pabung na hek lay khidabadagi masadu khang son kharban haujik amuk aina hena solalle pana kuina tumin layroga noklaga tapna amuk makha tari macha phattaba poklabanina khara wajaba taredana kamdauni ai magi mamaida munni yengi surrender tawrodana mak hauna nokthorei Magi minoktu aingonda yamna hainadaba thoki kari nungi hairubno khalanki inok nokningdana aisu nokki nokminnaki marakta mi chikpa matamda aigeda laktuna isai hek tare keset kayasu puduna lai amuk anirakti ai karisu khalamde mamaidadi mana asumna lakpadu la anningakti mausagumna mana aibu khallabasu aidi mahausagumna khalluba ngamde masi aigi asonba amani haibatai ai yajai marup amagi manakta laktuna ngayak potha jaraba phawba yaningdaba pukchel pikhraba mi amani aigi hena sonba amana mabu lakanu haibasu ngamjakhidaba aduni mahak aingondagi hendokhraba tauge haibada tauba ngamkhraba matik leikraba mi amani hainasu ai khanjaki amuk khakti nakoina na aina haiki nangna asumna toina lakpasi la anningde aigeda lakpui wa ngaksu natti ataida sun nasagi daita nasana laujari banidi haibabu yariba makai fonghanningde mak aingonda ingak ngakna yenglakhi aibu fonglabra phonghanbagi wa nate kharaga hena seksil hanningbagi wan mak tumil leikhi karino ama hainingbagumdi tauki haibadi hairakhide ainasu hairакnaba hotnakhidre makha tana mahak lakhidre laklabasu isai taduna laithokpadudi taukhidre aigonda waroba lairamgadra lairamloidra ai khangdi hangludi mahak laktabagi wai sangbadu adu khaktani aina pamkhiba kuina unarudrabagi tungdani no manumidang ama aibo hogdorakhibadu mathantara hangloi makhoi mari manga oirami yumda lakpani gari khara khamkhibagum tawi amukte yengbiru main road tagi hek maningda aigi yum lei thoktuna yenglubada singpuba truck anikhak khamlami singpuba gari ni tayar puncture oiba mali arembada le chatlukhige nungairi ko masi hairam laga prap chatki aduga amuk
sat halak hairi mateng amakak pangbidaba yadre hayeng pukhinaba pot khara laibidaba yadre che sida loina irabani paisa sida leire lising anini masina konabadang laibiu warau biba yade aina karimata haiba nangdringada adum chatkhre che du phaktuna kari potno yenglubda cheng hawai thau thum oirami number 8 ki jungle boot ani amasu yaurami aduga anobu phongba manipuri isai gi cassette kharaga ayuk chattuna lairui porakpada thengnaba mi khudingmak ki mamittu aingonda yenglakpagum ningki khangna chanabana karino yamna laireda haina phagi tawrakpa phawba isasi swai lauki yamna haina khide sauningki makhoina leijabadi kaidobano khanki makhoigi awaba khangdabadi natte iramdamni haidunasu iramdamgi lambi sorokta maning tamna chachaba ngamjadrabani makhoi lanjelibasu makhoini lan tauribasu makhoini maithi jaribasu makhoini mai paklibasu makhoini adubu aidi makhoi natte makhoigumna aidi mang bahiti aduna makhoigumna saw bahiti akhang kanbasu ngamde aigi sangsardi piklaba aigi sangsar sidagi hendok chaba ai ngamde hendok kadaba aiki masinani aina asuk mi paijariba asuk wajariba tattana khalalli karamba athengba ahingdano thong thinduna aibu haudorak kadaba nomaiji khara thamjin biu ngasi ahing sidi tangai phadana mi anida le anjage ai yadaba ngamgadra ngamloi haiba ai ngamgadra tattana wahanki ahing kaya pothapam khangan khidi tattana wahanki hojikti potharabra imadu potha jaragani masagi damak ngokchat narabi imadu hojikti wai sangjaragani chawraba potlum ama thang thakibagum potha jaragani adubu aidi hojiksu pothapam khangdri mahak leikidraba phawba asida aidi wari karigini magi punsibu aina ngasi hayeng khangdraba punsi oina ukhriba mabu karisu tawroi haina khanba ngamkhidriba piklingaidigi tinarakpa mabu karigino thamoi sengna nungsiba ngamkhidriba ai wai mahak sikhibasi aigi khut yaudabagum ai wai aigi piklaba sangsar sida iral ama langjarubagum ithan takiba poi